Gua bi rɔ pal piny, mi ji̱ ram new kɛ channel mi go̱r bi ruac mi jɛ liŋ, ku subscribe kɔn. Dee nɛ diaal liɛŋ ŋä gɔaa. Cɛ kuëth go̱r, cɛ gak go̱r, cɛ wiɛ go̱r. Go̱r nɛ la̱t. Different between mi go̱r la̱t kɛnɛ mi go̱r derɛ. Yes, Aliza, Kuoth jathin. Lakin Kuoth lua̱kɛ jɛ raan. Min go̱o̱rä kä kɔn. Yɛn kɔn luaŋ pal palɛ. Ɛmɛ jiɛ ci tuɔɔk kä gua̱ndit. Ni luaŋ pal palɛ. Ɛmɛ jiɛ ci tuɔɔk kä gua̱ndit. Yɛn kɔn luaŋ ko̱r tɛrɛ jɛ. Ba lɛl kɛ duɔ̱p diaal. Duɔ̱ɔ̱r, ka according news liɛŋä. Cɛ rim cɛ lar yɛ ɣöö tɛkɛ dee mi a rialikä. Ba moc kɛ biey ni tuɔɔkiɛn. Ba kulɛ ciɛ dua̱ckɛ mac, dhɔr Gat Macar, kɛ dua̱ckɛ mac, mi dua̱ckɛ mac rɛc kɛn dee kɛn dee ci yiëë kɛ kɛ. And then wɛn ba cam cap kɛ kɛn ba cäp thi̱n ɛ Bol Nɛŋ kɛnɛ Col Thɔn. Ba ku cäp kɛnɛ cap diɛn wänɔ. Ɛn jɛn duɔɔp kɛnɛ wur yal a Puɔt Kaŋ. Ɛ jɛn duundiɛn nɛn kulɛ tuɔɔɛ. Kä ɣöö gaŋ kɛnɛ ɣöö ca duŋ Puɔt Kaŋ ca bi ŋa̱c, kä ca duŋ wur mi cɔal ɛ Duɔp Lam ca bi ŋa̱c. Ɛ jɛn ɛ wee kä wur ruac kä kɛ kuth päth, kuaŋ kä nɛ rɛy gan wäär, kɛnɛ rɛy lɔkä, kɛ ɣöö ci Lɔw cikɛ bi jiɛɛn, ci Lɔw jiɛɛn bi jiɛ, kä ca ram inan mɔ deputy ca kɔ nyɔk käm kɛ, ci Lɔw jiɛɛn bi jiɛ, cikɛ bi wä ko̱o̱r, kɛ shabab lɔkä cikɛ bi wä ko̱o̱r, ca kuäär gan wäär ca käp, kɛ cäŋ ca gatdiɛn ba thilɛ mɛ ikɛlɛ, ca kuäär lɔkä ca käp. Nɔnɔ, ɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. But lär ni yɛm nan in ti liɛŋä. But liɛŋ cɛ kɛl. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ la duer, cuɔnɛ jɛ käp 100%. Ku lar kɛ jɛ ɣöö dee dhɔr gua̱ndi̱t dee moc wujumä kɛn. Kɛ gua̱ndi̱t ni in tëë jɛ, thilɛ nɛɛkɛ ti tëë jɛ. Ɛ nɛn kɛ nɛɛ kiɛɛr. Bɛ lɛl jɛ ciɛ dee jɛ ca mac duec, ca na duac mac. So, ɛnɔnɔ, a jɛn bi rɔ la̱t. Lakin mä kä Kuoth, mä kä rɔ la̱t, mi Kuoth rialikä. Bɛ wä rɔŋ, bɛ wä gɔaa kä gɔaa kɛ kɔn. Ɛ raan ɛn thil ram mi dee mɛ nhol ya, mɛ wun nuɔrä, mɛ del, mɛ dee nhol ya thil jɛ. Do tɛk ram ma go̱o̱rä gädä raar. Jɛ ga̱a̱ raar. Jɛ ga̱a̱ raar. Tɛk ram ma cɛ gɔr ni ti jiɛ. Jɛ ga̱a̱ raar cɛ report. Jɛ mɔ ɛ block. Ka ɛ block ni wän. Ɛn tɛri pany guɛy cɛ rɛm cɛ block. Ci nyɔak kɛ guil. Report. Ya cɛ block. Mi wɛrɛ nyɔk gɔ̱a̱r kä Facebook ni mi tɛ mi jiɛ thin. So ɛ jɛ nan ba bɛ lar yɛ wä duɔr kä Jubɛ. Cɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in go̱o̱r kɔn kɛ. Cɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in guic kɔn ɛ. So palä jɛ cärɛ bi nyɔk gɔ̱a̱r cɛ block for good. A jɛ nan ba bɛ lar yɛ ɛn wä nɛnɛ. Mukɛ ba gɔaa la bɛ gua̱n yit mi wɛ ba gɔaa ba kɔl a news kɛ thilɛ riɛw. Ba dɛm puɔ̱nydɛ ɛn wä duɔ̱ɔ̱rä ca plan jɛ thuɔ̱. Tëëdɛ biɛ gaŋ Kuoth. Kɛ thilɛ nɛy ti tëë jɛ ti dee wä nɛnɛ. Ba wä kän kɛn kɛ ba kän ciɛn. Lakin kueŋ ni Kuoth nhiam. Wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ go̱o̱r ni ji̱ ni la pal yɛn palɛ. Ba nɛy ti kɔn la tɛ̈r kɛ ko̱r. Te yɛn kä standby. Nɛnɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ bi ŋuan liak a tuthin. Mark my word. Nɛnɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ bi ŋuan liak a tuthin. Mɛ mɛr kɛ yɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te yɛ kä Jubɛ. Mɛr kɛ yɛ nɛnɛ ɛn ɛ Gat Macar ɛ gɔaaɛ. Bi ŋuan a liak ga̱a̱c tuɔ̱thin. Mark my word. Mi wee kɔn naŋ. Ni 200 years kɛ three generation ci kuɛl. Riek Machar ca lo̱k. Riek Machar ca lo̱k. Ɛn ɣöö lo̱kɛ ni idea kɛ kɛ pen na ko̱r. Cakɛ lo̱k ni Riek Machar puɔ̱nydɛ. Nɛy ti kɔn ca kam yɛ kä Jubɛ. Ti mi̱th kɛ jɛ. Ti go̱o̱r kɛ ɣöö kɛn nɛnɛ. Ɛ ba lär kä duɔ̱ɔ̱r. Larɛ jɛ bia kulɛ nin. Cɛ gɔ̱r ramɛ, cɛ rɔ nyɔk gɔ̱r, cɛ gɔ̱r. Lɛ̈lɛ jɛ. Cɛ block, cɛ block. Cɛ rɔ nyɔk gɔ̱r, cɛ block. Lɛ̈lɛ jɛ. A jɛ tuɔɔk. Jɛ tuɔɔk duŋ gat ma ca lɛ̈lɛ jɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Bol Nɛŋ yɛn, wur in cɔalɛ Makuei Lueth lɛ̈lɛ jɛ. But yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te lɔc nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ dhɔalɛ nɛnɛ. Ci na tɛɛr nɔ gat ma carä bɛ te kuäärä bɛ la leader bɛ na ruac nɔ. Tɛɛr na nɛ dhɔal. Nɛnɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Mi